Makan pakai taruang, guys. Yo, taruang, guys, ya. Pakai patai, guys, patai. Guys, iya, toh. Sambal lado ijo, wah, sero nah. Ha, angek-angek, wah, ha, ha. Terus si cok panci, ya, terus singkong, dah. Itu sih ini, ya. Lah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alah, ayo. Mak, nah. Suak, suak lah, guys, guys. Makan, guys. Makan, guys. Yo. Enak, guys. Yo, enak, guys. Kerek tu dah, kau. Pakai ya. Guys, pakai, guys. Itu makan dah, guys. Jadi pulang. Iyo, jadi, ah, iyo. Minta sumbang ya, Bu. Nah, lamak sak anu tu. Badu aja nah sero. Sejalan cewek. Sejalan cewek tu, ah. Apa? Yo, tahun baru ko awak pulang di Medan. Baa tu tapaso lo awak karajo di kampuang. Baa caroe awak cari modal manggaleh tu. Jauah lah, jauah lah. Lah. Hah? Lah. Kamari lah, Kak. Ya, nah, nah, nah. Salah. Taruang, guys. Tun, salewo makan deh, Tun. Iyo, awak makan tu dapek. Bila-bila nasi di pasarnyo. Lagi tu besar, ingat ini. Kan nasi asin, guys. Ini ado bawang lagi. Ya. Deh. Yo. Patai, guys. Enak. Lamak, guys. Pucuak singkong, pucuak paranti. Taruang. Ikan asin. Pulang ayo, jak lah. Punya ah. Tu lah, long ah. Ya, bagus. Lemak nak ke? Eh, guys, iko lah Romi, guys, ah. Lagi madu. Cubo tu lah, gas, Kak. Kau beli lawak tu dah. Betul lah. Tu ah. Angek, angek. Tambah, guys. Tambah, guys. Enak sangat, guys. Oke. Wah, nan balagu Lening Angek Jayan tu jam anu tu, jam iko. Kalau mahal, oke, deh. Jadi, guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.